Namo Buddhaya. Icche janibonge ikko manuj ta mukkore pelenei hidikke guri probojja loyegoi Buddho sasonot se hoda. Srabostire do sidu ekko upasok hub dharmik elo. Tattun mone hotte probojja lobar. Ekdinne ta mukkore holode, "Holoni, mui do probojja lobar mone hor mottun." Ta mukko holode, "Thik age Probhu, jedok bilon mo pedo pubu no or sedokkon bacche thak. Jekke po podelo, po podene pode ada ducche ekka ekka, sekkene ta mukkore holode mui probojja lomboi." Ta mukko hotte, "Probhu, aro ekkana bacche thak. Pubo ekkana aro ekka gabur ok, aro ekka boyos ok." Iyanye gurinei sindi gurilode, "Mui do idikke guri ole male tattun probojja jiboneyo oi no parim. Homole dugottun mukto om mui." Iyan sindi gurinei juro bade probojja oyegoi. Diyen gurinei guri orohotto phol lab gocchegoi. Ekdinne tar mukkunore digibatte Srabosti idu jeinei jei ta pubore dhormo upodes degoi. Teyo songsar tyag gurinei probojja oye ta pubo. Ta puboyo orohotto oye. Ta mukko sindi gorette, "Jaralloi, jarare, jare ninei mor ei grihobas gorot thana, tara do bappo de probojja loyon doi, mui songsarot hi lab? Muiyo probojja lomboi," siyen hone hoi. Teyo griho tyag gurinei probojja loyegoi. Probojja lonei loi teyo orohot oye. Dinek mok ikko po, bekkune orohot oyon. Sebeden ekdinne dhormo sobhat ei hoda udilode, "Bondhu lok, dharmik upasokko nije probojja lonei loi dhormo palenei ta mok po bekkunore probojja banenei bekkun orohot baneye." Te Bhogoban Buddho se hoda suninei pijir gorette, "Bhikkhugon, hundik manje nijotte porotte somriddhi kamona no goron. Dharmik manuj dhormore nijor soron rupe grohon goron, tat buji lon." Iyan hone hoi Bhogoban Buddho dhormo hodar hor. যিনি নিজের বা পরের জন্য পুত্র বা ধন বা রাজ্য কিছুই ইচ্ছা করেন না, যিনি অধর্ম দ্বারা নিজ সমৃদ্ধি ইচ্ছা করেন না, তিনি শীলসম্পন্ন, প্রজ্ঞাবান এবং ধার্মিক হয়ে থাকেন। Ei hoda suninei suni balukko manuj Srotapotti margo phol lab gojjon ebong onnanno margo phol lab gojjon. Amaro usit dhormoanore dharon gurinei protistito guri thanan.